Uummatip inaanut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani kalaaleqaterput inuiaqatigiinnut sunniuteqaqataasartoq ilisaritissavarput. Ilisarititassarput inuiaqatigiinnut arlaatigut tunniussaqartarpoq. Qanorliuna nukissanik aallertartoq. Aallakaatitami uani arpannerup silarsuaanissaagut. Arpannermik nuannarisaqarluinnartumik ilisarititsissaagut. Atagu alakkariartigu. Uilu, arpannermi assigiinngitsuni angusaqarnikuusimassuutit, unammisaqattaartarnikuuvutit. Suut teqarpit? Tassami suut angunikuuigit? Angunikuusakka ilai immaqa kanani takusinnaavatit. Una angineq DHL stafetsertoqartoq ukioq kingulleq. Rendezvous Nuuk aallartinnerani nittarsaaniarlugu kakkannerpaamik katersinikuullunga ajugaanikuugatta pinnatarput. Taava aappaa una tasermi halvmarathonnertoqartoq toogornikuugama. Aqqutaa kukkulaarnikuugakku tassani qaangertillunga. Ukiut marluk qaangiupput. Taava una ataaseq mikisoq, ukiut tamaasa Next One Cupimi awardsinik tunioraasaramik soorlu ukioq manna sunnatsitsisaramik. Taava ineriartornerpaatut tunisinnikuuvunga taamanikkut. Nuann. Aamma ujamarpassuaqaraluarpoq immaqa. Ja. Australiami taakku oqimaatinermik nassarnikuunngilakka. Unamminerni suni tamani peqataagaanni ujaminnatsitsisaramik. Taava ila amerlasuut peqataanikuugama ujamerpassuaqarpunga Australiami imatut nivinngarlugit. Nuanneraluartut kisianni oqimaativallaarami qimannikuuakka. Aamma overvægterpassuussagaluarpunga. Ja. 1990-imi Nanortalimmi inunngorpunga. 93-imi Narsamut nuukkatta ilaquttakkalu Narsami pereriartorpunga. Narsaminngaanniit GU-rnikuuvunga Qaqortumi. Ilisimatusarfimmi ilinniarnikuuvunga. Macquarie Universitymilu Australiamiittumilu. Massakkut Nuummi najugaqarpunga. Torrak. Arlaannik suliffeqarpit? Namminersorlutik Oqartussani kultureqarnermut immikkoortortaqarfimmi atorfilittaavunga massakkut. Okay. Timersorneq nuannarisuuit. Qanga timersortalerpit? Meeraagallarama timersortuaannarnikuuvunga, silattorpunga timersorlunga, sisorartarlunga, Narsami lifteqarallarmat apersuartarnikuugami. Taanna saniatigut arsartarnikuuvunga, håndboldertarnikuuvunga, suloqartarnikuuvunga, assigiinngitsut timersuutit misilinnikuuakka. Taava soorlu meeraagallaravit, timersornerup silarsuani suut angorusuttarnikuuigit? Imatut annerusumik takorluugaqartarnikuunngilanga anguniagaqassallunga. Nuannariinnarlugu nerinikuugami. Taava aatsaat nunani allani arpannermik unamminerni peqataasalerama taanna timersuut uannut tulluartinnerullugu ataasiakkaatullu unammineq nuannarillugu tassani takorluugaqarnerusalernikuuvunga aatsaat. Taava qanga arpanneq soqutigisarilerpiuk? Oqarsinnaavunga GU-rnerma nalaani Narsamut angerlarlunga weekenderiaraangama ullaakkut itiaaraariarlunga Narsap iluanut arpattarnikuugama. Eqeersaatigalugu pinngortitami kisimiikkiartulaarlunga. Taava maanga Nuummut ilinniariarninnut atatillugu nuukkama 2013 14-ikkut missaani håndboldertarpunga taamanikkut. Taava kisianni Tamassuma nalaani paasiartuaalerakku holdsportit uannut tulluarunnaariartortut. Taava nammineq arpanneq aallunnerilerpara. Nuannariinnarlugu timigissaatigillugu. Frankrigimut siullermik Tuluit Nunaannut aasaanerani ilinniariarninni gruppini Nikemi arpattartut peqatigisalerakkit paasillugu nuannarillugu allat peqatigillugit arpattarnera. Taavalu kingusinnerusukkut aamma Frankrigimukaraama ukiup affaa ilinniariarlunga. Tassani aamma holdini arpaqataasarlunga nuannarillugulu. Nunatsinni arpannerup silarsuaa inerisimannginnami taava nunani taakkunani allani misigisakka allaanerusut paasisaqarfigillugit nuannarinerullutik paasinikuuara. Taava nunatsinnut uteqqippunga ukiup affaa Frankrigimiireerlunga. Taava ukiup affaa aamma nunatsinneeriarlunga Australiamukarnikuuvunga ukiut marluk ilinniariarlunga. Taava ilinniarnerni taakaniinnerni aamma arpattartut peqatigiiffianni ilaasalerpunga. Klubbeq Nick's Run Clubimi atilik arpattartut assigiinngitsooraqakkami soorlu ilaasa anguniagaqarujussuartartut, ilaasa nuannariinnarlugu. Taava ukua anguniagaqarujussuartartut sungiusaanavissut peqatigalugit sungiusaqatigisarnikuuakka, ilinniarfigersuataarlugillu. Tassa uannoorsuarmik taamanikkut paasivara. Assigiinngitsunik ilinniarfigillugit nunatsinni ilikkarnikuunngisakka. Soorlu sungiusariaatsit assigiinngitsut, nerisasuut tulluarnersut, arpaasit soorlu skuut atisasuut tulluarnersut, unammigiarnerit assigiinngitsut, soorlu nunatsinni unamminernik peqartaraluarpoq kisianni allaanerisarami taakkua immaqa nunatsinni arpattartut kattuffeqannginnami taava soorlu unamminikujuit officieltiineq ajoramik soorlu taamaammat officieltinik peqataasarninni soorlu aaqqissuulluakkanik peqataasarlunga nuannareersuataarakku. Arpariaatsit eqqartulaassagaanni qanga kalaallit arpattariaaseqarput soorlu piniarnissaminnut nukissaqarniassagamik, pineqqortuniassagamik arpattarput sungiusarniarlutik piniarnissaminnut. Massakkut arpariaatsit qanoq ippat? Ukiuni kingullerni misissuinerit peqqinnissaqarfimminngaanniit takutippaat soorlu pualavallaartut. Amerliartuinnartut nunatsinni. Immaqa aamma nunarsuarmi sumi tamani taanna atuuppoq. Taava tassunga ila takusinnaareerparput ullutsinni timigissarnissaq iluamik pingaartinneqarpallaanngitsoq immaqa pisariaqanngitsutut oqaatigineqarsinnaagami. Ila issiaannarneq allaffissornerujussuaq ullutsinni atuuppoq. Taamaammat nammineq aatsaat ila aalajangerlugu timersortariaqartarpugut. Arpanneq aamma tassa taamaappoq. Immaqa eqqaasinnaavarput 50-60-ikkunni atletik ingerlanneqartarnikuuvoq nunatsinni. Taava kisianni timersortarfikujuit takkummata 60-70-ikkunni atletikki taanna aallunneqarpallaarunnaarnikuuvoq. Taava massakkut malunnarpoq ukiuni kingullerni arpattartorpassuit ila saqqummeralernikuusut assigiinngitsunik nunakkoortartut, aqqusinikkoortartut. Tassa nuannariinnarlugu ila arpattartorpassuusut. Taava massakkut ingerlatsivugut Rendezvous Nuummi soorlu aaqqissuussaanerusumik ingerlattalerniarlugu. Aamma kikkut tamarmik peqataatikkusullugit, kajumissaarusullugit ila peqqinnartorujussuugami timersorneq, taava arpanneq aamma ila kikkunnut tamanut tulluarsinnaalluni. Atisalipallaarluni ila aniseqarsinnaavoq. Ja. Soorunami arpaatitseqartariaqarpoq. Kisianni aamma nalinginnaasuusinnaapput. Ajornaatunnguulluni. Nuannariinnarlugusinnaavoq unammisartuusinnaallunilu. Qasuleruma qanoruna iliussasunga. Taava takorloortarpara unammiffissara sumiinnersoq. Nalunngereertarparput ila sumi unammissanersoq. Taava aqqutaa takorluukannerlugu. Taava nalunngereertarpara immaqa misilittakkakka aallaavigalugit soorlu immaqa 70, 75% killikkaangakku arpannerni timeqasersuaalertartoq. Okay. Taava timeqasersuaalernerani paasinikuuara uannut iluaqutaasartoq soorlu max pulsera qiviassallugu. Tassa uummatima tillernera annertussusia sumiinnersoq qiviassallugu. Nalunnginnakku max pulserillugu 192 missaa. Imaakkami max pulsi naatsorsorneqassaguni 220 minusi ukiutit. Okay. Taava taamanikkut, okay, taamanikkut 27-nik ukioqarpunga. Taava 193. Ja. Okay, taava arpappunga immaqa 10 kilometer unammillugu, 20 kilometerimut killippunga, qasulerpunga, max pulsera sumiippa. Ila qasulerama imminut oqarfigisussaaq, oqarfigisarpoq timeq qasulerputit arriillilaarniarit. Ja. Taava kisianni max pulsera qiviarikku immaqa 185-imiippoq. Okay, suli maxi tikinngilara. Maxia 193-imiippoq. Okay. Taamaammat 185-imiikkami suli timiga pisinnaasoq sapinnginnakku. Ja. Taava oqarfigisarpunga suli sapinngilaq timi tatigiinnassuat. Tatiginiarsarissuat qasuaq kisianni suli sapinngilaq. Taamaammat ila qasulerfimmi taanna ikinniarsarillugu suli sapinngilaq taava ingerlarsarniarsarilluni nalunnginnakku killissaaq sumiinnersoq. Misiginnikuuiuk qaangertoorlugu? Amerlasooriaq. Qasseriaq. Taava susarpit? Ataasiaq eqqaamavara sungiusarnitsinni, sungiusartaratta arpattarfimmi tamakkua løbebane 400 meteri. Taava tassani intervalleraangatta, qasuallisaraangatta sukkatissaraangattalu killissaq qaangertuaannanngakkatsigu ataasiaq eqqaamavara killissaaq qaangingaatsiarlugu sungiusarnikuullunga. Aamma sila kiassuartarami ila Australiaavoq. Qanoq kiatsigisarami? Aasakkut 40 grader missaani kiattarpoq. Okay. Taava immaqa 35 grader missaani arpalluta, sungiusarluta. Killissaaq qaangeqattaaginnaavinnikuullugu naggataani qasungaarama sajussuaarlunga qialerlunga. Kisianni soorlu taamatut soorlu qialerninni eqqarsaatigivara sooruna taamarujuk. Taava kisianni soorlu eqqissigaanni timeq soorlu misigissuseq. Iluaq. Adrenalinernertoq soorlu. Nalunagu killissaq qaangernikuullugu iluaqutaasussaasoq sungiusarninnut soorlu. Iluaq. Qujanarmi. Immaqa inunnut ilaannut taanna misigissuseq paasiuminaappoq. Kisianni tassa uanniitareerami taanna soorlu naalliutsilaarlunga killissaaq qaangerlugu uangaagami. Ja. Soorlu eqqaallatsiarnikuuakka kaffi. Qaqugukkut kaffisortarpit? Ullumimut kaffisortarpunga, ullaaq kiinerusoq. Aamma arpalinnginnerni weekendimiinnerusoq takusumik arpaleraangama kaffitortarpunga. Massakkut araapakaffinik nooqammerpunga. Ima. Araapat kaffitortarnikuunngikkaluarpunga eqqarsartarnikuugama, pikkunarpallaarunanngilaq, tamakku araapa tusartarakku sinnikuninngaanneersut kalaaliingaarama araapakaffitortoq. Taava kisianni aasaq angalanitsinni Kujataani kikkut tamarmik araapakaffitortut, nå, ajunngilarmi. Mamarsullu araapakaffitortalernikuuvunga. Allaat pisiarisilerlugu. Ja. Ima, aamma ingammik sukkasuumik arpattussaalluni nunani allani timersortartut aamma angisuut makkua kaffitortarput, koffeinertaa, energiitaa pillugu. Naanerusunik kisianni taakku tulluartuupput. Okay. Ja. Taava soorlu arpattartuuniaraanni nereriuseq imaluunniit nereriaaseq qanoq ittoq atorneqartarpa? Inummiit inummut assigiinngitsuupput. Uanga nerisakka uanga eqqarsaatigissagaanni. Uanga affarmik veganiuvunga. Okay. Affarmik immaqa tamaaqarsinnaavunga. Neqi asavallaarpigit? Naamik, tassami. Kalaallit Nunaanninngaanneersut neqi kisimik nerisarpakka. Soorlu tuttu, savaa, tikaagullik, kisianni nersussui, puuluki, tamakkutorneq ajorpunga. Okay. Nerisakka marseqqissaartarpakka suut nerinerlugit, sukkutornaveersaartarpunga, sukkut peqqinnartuminngaanneersittarpunga. Ila uanga arpattarninnut tulluarsarnerisarpakka, soorlu apeqqutaalluni suna siunertaralugu arpattarnersunga. Ila siuariartorusukkama taanna nerisakka aamma malinnaasariaqarami. Taanna nerisakka suunersut maluginiaqqissaartarpakka. Imaqarluartut, peqqinnartut, soorunami aamma inissaqartitsisinnaavunga peqqinnarpallaanngitsut. Ja. Kisianni qaqutiguuneruvoq taanna. Uilu siunissamut sunik anguniagaqarpit? Uanga arpattartutut ataasiakkaatut nunanut allanut unammisartunngorusuppunga. Kisianni unammisartunngussagaanni nunarput tunuliaqutaralugu aamma pisariaqarpoq kattuffeqarnissaq. Taamaattumillu arpannerup tungaatigut suliniuteqarpunga, maani arpattartut peqatigiiffianni aallartitsillunga. Taavalu illoqarfinni allani taakku eqqaasanni kajumissaajartorlunga aallartitserusullugit, soqutiginnilertitserusullugit, tassunga qanillattorniassammat aamma. Allat aamma peqatigalugit aamma nuannertarnermi. Ja. Uilu illit soqutigisavinnik aallutaqarputit. Timersornerullu iluani aallutaqarlutit. Timersorusuttunut qanoq kajumissaarisinnaavit? Tunuarsimaannginnissaq. Timersorusukkunik timersorniaritsi, tunuarsimaarnasi. Soorlu ilaasa immaqa imatut ajukkullutik pikkoriffiginngitsutut misigigaanganikkut uniffigisaramikku. Taava tunuarsimaartoorlutik. Kisianni malugisarparput uagut soorlu Run the Food Nuummi arpagiartut ataasiakkaat tunuarsimaareerlutik takkukkaangata. Nå, sunaaffa taama ajornanngitsigisoq. Aporfilersorunnaarluni misilikkaanni paasillugu qanoq innersoq ajornannginnarsitsisartut malunnartorujussuuvoq. Taamaammat kinannguugaluarpat, sorusukkaluarpat, qamani arlaanni oqaaseqarpat, uummatinni oqarpat, imaasiorniarit, killiffilersorpallaarnani, immaqa taanna killiffilersortarneq Kalaallit Nunaanni kulturitsinninngaanneersinnaagami immaqa soorlu aporfilersorpallaarneq. Taamaammat qanoq tusarnaarlugu sorusunnersoq. Ajunngilaq inuup qanorluunniit oqalukkaluarpata misilinniaruk. Paasissuaq taava qanoq innersoq. Soorlu uanga Run the Food Nuuk aallartilerakku peqatigiiffilerinermi misilertariaqanngivippunga. Ja. Kisianni nammineq nalunnginnakku misilinngikkukkukku aallartitsinngikkuma susoqarnavianngitsoq. Taamaammat nuannarigakku, nuannerunartikkakku, nuannaralugulu arpanneq. Tassa ajunngilaq misilissuara, peqataasut peqataasapput, iluatsinngikkuni iluatsissanngilaq, iluatsinngikkuni inuuneq ingerlaqqikkumaarpoq, kisianni nalunngilara iluatsissoq, taava imminut upperiniarsariinnarlunga ajunngilaq kisimiikkaluaruma, kisianni qujanartumik tapersersortoqarpoq allanut soqutiginnittunik, upperinnittunik. Taava ila aamma pingaarluni avatangiisit upperinninnissaai, taakku aamma nukinnguutaramik. Taamatut suliaqarnikkaatigalutit arpannikkaarujussuuvutit peqatigiiffimmi ingerlatsivutit. Taamaaliornissannut qanoq nukissannut sumullu aallertarpit? Siullertut, Ila arpanneq silami ingerlattorujussuuara pinngortitami aqqusinermi inuppassuit peqatigalugit taava pisariaqartittarpara kisimiinnissaa. Soorlu angerlarsimallunga, eqqissisimaarlunga, suallaarnanga ilaqutakka ilagisinnaavakka, kammalaatikka ilagisinnaavakka, soorlu pinnguaqatigiillutik makku brætspillinik aviiserujoorlunga, atuakkami atuarlunga, dokumentarinik isiginnaarlunga, taava nuannarisartorujussuuara makku nunani allani qanoq periuseqarnersut, susoqartarnersut misissussallugit. Nunani, uanga aamma nammineq ila misiginikuuakka nunani allani assigiinngitsunik misigisaqarneq arpanneq tungaatigut anguniagasserujussuarnik assigiinngitsunik. Taava makku soorlu sociale mediani, Instagramini, YouTubeini, Googlekkut, Netflixikkut, dokumentarikkut isiginnaartarpunga susoqartarnersoq, inuit ataasiakkaat qanoq misigisaqartarnersut, tamakku soorlu isiginnaaraangakkit, wow, torragaarami, nuannerunangaarami. Taava isiginnaarnerani isumassarsiortarpunga, qanorlu maani nunatsinni taamaasiorluni, taava soorlu The Speed Project ingerlallugu, nunatta isorartuum Narsaminngaanniit Qassiarsumut arpannerit, soorlu nammineq nunagisami sumiiffimmi periarfissanik ujartuilluni qanoruna iliortoqarsinnaasoq. Utaqqiinnarnani allat ingerlatsinerannut kisianni aamma nuannerunartitani pilersaarutinik, pilersaarusiorluni, immaqa kisimiilluni immaqaluunniit allat peqatigillugit. Uanga nuannarisarpara soorlu allat peqatigillugit, anguniagaqatigillugit. Taamaammat tassa nukissanik aallertarpunga taamatut inspirationinik ujaarlerlunga. Torrak. Nuann. Qujanarujussuaq ilagilaarsinnaagatsigit. Illillu. Suna tamaat takorussuppara nammineq. Suna tamallu angorussullugu kisima. Piumaaffigilaarlunga imminut. Angusassakilleqanngilaq ilumut. Ullakkuliteraangama taaqisooq. Artorsalaarlunga makikkuma. Tarrarsuullusallugu takuara. Imminullu oqarfigalunga ajunngilaq. Yeah, yeah. Du, du, du. Da, ba, ya. Du, du, du. Da, ba, ya. Du, du, du. Du, du, du. Du, du, da, ya. Yeah, yeah. Suna tamaat takorussuppara nammineq. Suna tamallu angorussullugu kisima. Piumaaffigilaarlunga imminut. Angusassakilleqanngilaq ilumut. Ba, ba, ya. Yeah, yeah, yeah.